Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, dear students. Welcome to Moonlight Academy. Ardayda qaaliga ah kusoo dhawaada Moonlight Academy. Casharkiina maanta waa casharkii 12aad. Waxaanu ereybixin ka sameyn doonaa casharkii hore ee 11aad. Aanu kusoo baranay 11 colors, 11 color. But before we start our lesson, if you are new here to this channel, please subscribe and click the bell icon so that you will be the first to get notification of our new video upload. This video might be longer than the previous video, so keep watching the video till the end and be ready with your book and pen. Don't forget to take notes while watching videos from this channel, because when you write you will remember better. Let's start our lesson. Kalarka koowaad aanu isticmaali doono waa red. The red flower is beautiful. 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 Ubax guduudan ayaa qurux badan. The red flower is beautiful. The red macnaheedu waa midka guduudan. Red keliya waa guduud. The red haddii la dhahana waa midka guduudan. Flower waa ubax. Is waa helping verb oo ah ayaa. Beautiful na waa qurxoon. The red flower is beautiful. Ubaxa guduudka ah ayaa qurxoon. The red flower is beautiful. Ubaxa guduudka ah ayaa qurxoon. Kalarka labaadna waa pink. Pink ayaanu isticmaali doonaa. The girls love pink. The girls love pink. The girls love pink. Gabdhuhu waxay jecel yihiin pinki. The girls waa gabdhuhu. Girls waa gabdho. The girls waa gabdhuhu. Love waa jecel. Pink na waa kalarkii aan soo baranay ee pinkiga ahaa. The girls love pink. Gabdhuhu waxay jecel yihiin pink. Yellow apples are delicious. Yellow apples are delicious. Tufaaxa jaalaha ah ayaa dhadhan fiican leh. Yellow apples are delicious. Tufaaxa jaalaha ah ayaa macaan. Yellow waa jaale. Apples waa tufaax. Apple keliya haddii la dhaho waa tufaax. Applesna waa jamac. Are waa helping verb ayaa. Delicious waa dhadhan fiican mise macaan. Yellow apples are delicious. Yellow apples are delicious. Tufaaxa jaalaha ah ayaa dhadhan fiican leh mise macaan. My book is purple. My book is purple. My book is purple. Buuggaygu waa purple. My book is purple. My waxaa loo isticmaalaa markaad sheegaysid shay aad adiga leedahay. My book buuggaygu. My book is waa purple. Kalarka purple-ka ah aan horey usoo sheegnay casharkii 11aad kusoo husnay. My book is purple. Buuggaygu waa purple. The ground is gray. The ground is gray. The ground is gray. The ground is gray. Dhulka waa cawlan yahay. The ground is gray. Dhulka waa cawlan yahay. The ground waa dhulka. The ground waa dhulka. Ground keligeeda waa dhul.
The ground haddii la dhahana waa dhulka. Is waa helping verb oo ah waa. Grey waa cawl mise dhexdhexaad. Cawl waa kalarka dhexdhexaadka ah. Dhulka waa cawlan yahay. The ground is grey. The ground is grey. I love orange color. I love orange color. I love orange color. Waxaan jeclahay midabka liinta. I love orange color. Waxaan jeclahay midabka liinta. I waa aniga. Love na waa jecel. Orange waa liin. Color na waa color. I love orange color. Waxaan jeclahay midabka liinta. The park is green. The park is green. The park is green. Beerta waa cagaar. The park is green. Beerta waa cagaar. The park waa beerta. Park waxaa la yiraahdaa beerta raaxada. Park waa beeraha raaxada. The park is green. Is waa helping verb oo ah waa. Green waxaan ku soo baranay casharkii 11aad markaan soo baranaynay kalarada. Waa cagaar. The park is green. Beerta waa cagaar. I have a blue pen. I have a blue pen. I have a blue pen. Waxaan haystaa qalin buluug ah. I have a blue pen. Waxaan haystaa qalin buluug ah. I waa aniga. Have haystaa mise qabaa. A blue haddii waxa lagu daro waa hal shay. A blue pen waa one pen hal qalin. Waxaan haystaa qalin buluug ah. Please subscribe and share. My shoes are black. My shoes are black. My shoes are black. Kabahaygu waa madow. My shoes are black. Kabahaygu waa madow. My waxay ku tusaysaa lahaansho. Shoes waa kabo. Are waa helping verb oo ah waa. Black waa madow. My shoes are black. Kabahaygu waa madow. My tea is brown. My tea is brown. My tea is brown. Shaahagaygu waa buni. My tea is brown. Shaahagaygu waa buni. My tea. My tea. Shaahagaygu. Tea keliya waa shaah. My tea. Shaahagaygu. My waxay ku tusaysaa lahaansho. Tea-na waa shaah mise caleen. Is waa helping verb oo ah waa. Brown waa buni. My tea is brown. Shaahagaygu waa buni. I am wearing white dress. I am wearing white dress. I am wearing white dress. Waxaan xiranahay dhar cad. I am wearing white dress. Waxaan xiranahay dhar cad. I waa aniga. Am waa helping verb waa caawiye mise faakaw. Wearing waa xiranahay. White waa caddaan. Dress waa dhar. I am wearing a white dress. Waxaan xiranahay dhar cad. Thank you for watching the video till the end. This is the end of our video. If you like the video, please don't forget to like the video and share the video with your friends. And if
you haven't subscribed yet to our channel, please subscribe and click the bell icon so that you will be the first to get notification of our new video upload. I hope you did it. Thank you for doing that. Please don't forget to take note whenever you are watching video from this channel. Thank you once more.